happy to be here. And as you know, I am married to Robert Falkenberg. Είμαι πολύ χαρούμενο που είμαι εδώ και όπως γνωρίζετε είμαι παντρεμένη στον Φώτο Falkenberg. And God has invited us both to live in Greece. Και ο Θεός μας κάλεσε μαζί να ζήσουμε στην Ελλάδα. And we are enjoying getting to know this beautiful country and the beautiful people here. Και είναι χαρά μας που γνωρίζουμε αυτήν την όμορφη χώρα και τους όμορφους ανθρώπους. I want to tell you a little bit about myself. Θα σας μιλήσω λίγο για τον εαυτό μου. My parents were missionaries in Thailand when I was a little girl. Οι γονείς μου ήταν ευαγγελιστές στην Ταϊλάνδη, όσο ήμουν ένα μικρό κορίτσι. But I, by and large, grew up in Kentucky. Sorry. Kentucky, like Kentucky Και στο Fried Κεντάκι, Chicken. ναι. I was a farm girl. Ήμουν ένα κορίτσι έτσι αγρότησα, θα λέγαμε. And my plan was to someday grow up and raise my family on the farm. Και έτσι σχεδίαζα μεγαλώντας να μεγαλώσω και εγώ την οικογένειά μου σε μια φάρμα. In a very natural setting. Σε ένα φυσικό περιβάλλον. There were two things I said I would never do. Και ήταν δύο πράγματα που είπα ότι δεν θα κάνω ποτέ. I said I would never be a nurse. Δεν θα είμαι ποτέ νοσοκόμα. And I said I would never marry a pastor. Και δεν θα παντρευτώ ποτέ ένα ποιημένα. But God is full of surprises. Αλλά Θεός είναι όλο εκπλήξεις. I ended up marrying a pastor. Κατέληξα να παντρευτώ έναν πάστο. And I have a master's in nursing. Και έχω ένα μάστερ στη And I worked and the administrative end for a while in hospital work. Και έτσι έχω εργαστεί αρκετά σε νοσοκομεία και στη διαχείριση. And then Και τότε God invited us to live in some of the most densely populated cities in Asia. Και τότε ο Θεός μας κάλεσε να μείνουμε σε μια από τις πιο πυκνοκατοικημένες πόλεις της Ασίας. So I did not raise my family in the country. Και έτσι δεν μεγάλωσα την οικογένειά μου στην It φύση. was in some of the most densely populated cities of the world. Ήταν από τις πιο πυκνοκατοικημένες πόλεις του κόσμου. My point is Αυτό που θέλω να πω that God has a plan for each of our lives and we better not decide now what God wants us to do tomorrow. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι ο Θεός έχει ένα πλάνο για όλους μας και δεν είναι σε εμάς να αποφασίσουμε για το ποιο είναι το δικό μας πλάνο, αλλά είναι του Θεού. You see, I never planned to live in Greece. Ποτέ δεν σκέφτηκα να ζήσω στην Ελλάδα, σχεδιάζα. But I do believe that this is where God has positioned me right now. Αλλά πιστεύω ότι εδώ ο Θεός με θέλει τώρα. And I believe wherever you are, God has positioned you. Και πιστεύω ότι όπου και αν είστε, ο Θεός έχει μια θέση για σας. But He might ask you to change your position tomorrow. Αλλά μπορεί να σας ζητήσει να αλλάξετε τη θέση σας αύριο. I believe that is fundamental to being a disciple of Christ. Πιστεύω ότι είναι θεμελιώδες το να είμαστε μαθητές του Χριστού. I am now serving at the Greek Mission Office. Τώρα εργάζομαι στο γραφείο της Ελληνικής Αποστολής. And I've been asked to oversee 3 different departments. Και αυτό που κάνω, παρακολουθώ 3 διαφορετικά τμήματα. One is prayer ministries. Το ένα έχει να κάνει με τη διακονία της προσευχής. One is stewardship. Το άλλο έχει να κάνει με την διαχείριση. And one is Adventist mission. Και το άλλο έχει να κάνει με την αποστολή. And I believe all of them Και πιστεύω ότι όλα αυτά are intricately connected. We can't have one without the other. είναι άρρηκτα συνδεδεμένα γιατί δεν μπορούμε να έχουμε το ένα χωρίς να έχουμε τα υπόλοιπα. You see, God has invited us to have a relationship with Him. That's what prayer is all about. Ναι, γιατί η προσευχή μας έχει καλέσει ο Θεός να έχουμε μια σχέση μαζί Του. Αυτό είναι η προσευχή. And God has invited us to be conscientious about what we do with what He gave us. That's stewardship. Ναι. Και ο Θεός μας έχει ζητήσει να είμαστε ευσυνείδητοι, πράγμα αυτή είναι η λέξη. Αυτό που μας έχει καλέσει να κάνουμε. I'm not talking money. Και δεν μιλάω αυτή τη στιγμή για I'm χρήματα. talking everything we have. Αλλά μιλάω για οτιδήποτε έχουμε. Our breath, Ακόμα και την ζωή μας, τα our ανάσα μας. temples, Το σώμα μας, το ναό μας. our relationships, Τις σχέσεις μεταξύ μας. our money, Τα χρήματά μας. what we have. Οτιδήποτε έχουμε. See, stewardship covers everything. Η διαχείριση καλύπτει τα πάντα. Amen. And then the last department that I've been asked to oversee is Adventist mission. Και το τελευταίο τμήμα που έχω κληθεί να λάβω είναι And διακονία των. as disciples, we have to be a part of
not Adventist mission, but God's mission. Ναι, και αυτός μας έχει καλέσει να μην είμαστε μόνο ως Αδβεντιστές στη διακονία στην αποστολή των Αδβεντιστών, αλλά στην διακονία του Θεού γενικότερα. And I believe all of us, including myself, need a daily reminder that we have been invited to be a part of God's mission. Και αυτό που πρέπει καθημερινά να έχουμε κατά νου είναι ότι ο Θεός μας έχει καλέσει στην δική του αποστολή. And if we choose to be people that show up at church once a week and then we live our own lives, we're not about God's mission. Και δεν είναι, σαν αποστολή του Θεού δεν είναι το να εμφανιζόμαστε απλά μια μέρα την εβδομάδα στην εκκλησία και μετά όλη την υπόλοιπη εβδομάδα να είμαστε απόντες και να And I'm ξεκαθαριστεί. learning every day, Και μαθαίνω καθημερινά. asking God, what do you want me to do today for your mission? Ζητάω από το Θεό καθημερινά να μου πει τι είναι αυτό που θέλεις, Θεέ μου, να κάνω για την αποστολή σου. And sometimes, if I look at my life, I say, you're doing a good job. Και κάποιες φορές βλέποντας τη ζωή μου, λέω ότι κάνω καλή δουλειά. And sometimes Αλλά μερικές φορές I say, you have a lot to learn. λέω ότι έχω πολλά να μάθω. But what I love about it is God daily invites me to be a part of His mission. Every day is a new beginning, a new start. Και καθημερινά ο Θεός με καλεί να κάνω ένα νέο ξεκίνημα στην αποστολή Του. I have so much I would love to say, Είναι πολλά που θα ήθελα να πω. but I need to give a little space for my husband today. Θα πρέπει να αφήσω λίγο χρόνο για τον σύζυγό μου. But I want to leave you with one assignment, Αλλά θέλω να σας αφήσω με μία προτροπή. and that is to read Matthew 25. Είναι να διαβάσετε το κατά Ματθαίον 25. And not just read it, Και όχι απλά να το διαβάσετε, divide it into sections. αλλά να το μοιράσετε σε τμήματα. And the first section would be the story, the parable of the 10 virgins, Και το πρώτο κομμάτι είναι η παραβολή των 10 παρθένων. the foolish and the wise as they waited for Jesus, Οι φρόνιμες και οι μωρές που περιμένουν τον Χριστό. the story of the talents, Η ιστορία με τα τάλαντα, παραβολή. what they did with what God gave them, with what they were given, Τι έκαναν αυτοί οι τρεις άνθρωποι με τα τάλαντα που τους έδωσε ο Θεός. and the final story, the difference between the sheep and the goats. Και ο τελευταίος διαχωρισμός που γίνεται μεταξύ των προβάτων και των ερυθείων. I believe if we read those stories Πιστεύω ότι αν διαβάσουμε αυτές τις ιστορίες and ask how God wants us to personalize that message, we will be daily all the more faithful disciples. και αν ζητήσουμε από τον Θεό να δούμε με προσωπικό τρόπο αυτές τις ιστορίες, ο Θεός θα μας οδηγήσει να γίνουμε πιστοί μαθητές. So thank you Ευχαριστώ πολύ for giving me this opportunity to share a bit, and I look forward to getting to know this church family more in the years to come. και ευχαριστώ για το χρόνο που μου δώσατε και ανυπομονώ να έχω περισσότερο χρόνο μαζί σας για να γνωριστούμε καλύτερα τα επόμενα χρόνια. Thank you for welcoming us, Ευχαριστούμε για το καλωσόρισμα. and thank you for being a part of God's mission as we move from one day to the next as His disciples. Και ευχαριστώ τον Θεό που είστε ένα μέρος και εσείς αυτής της αποστολής του Θεού, Ευχαριστώ πολύ. μαθητές του Θεού. Ευχαριστώ. Αμήν. Εγώ. Καλό Σαββατό. Καλό Σάββατο. I was going to say, δεν καταλαβαίνω ελληνικά. Συγγνώμη. Oh, it goes up, huh? Yeah. I like this. Okay, good. Can I add something? Yeah. I want to add something. Yeah. I also want to add that I recently finished my master's in theology. Πρόσφατα ολοκλήρωσα τις σπουδές μου σε μάστερ στη θεολογία. And the class I was taking just before coming here
was all about God's mission. Και το μάθημα το τελευταίο που πήρα πριν έρθω εδώ έχει να κάνει με την αποστολή του Θεού. And I believe that was something God planned was for me to take that class at that time, knowing we were coming here to Greece. Και πιστεύω ότι ήταν σχέδιο Θεού να κάνω αυτό το μάθημα ακριβώς πριν έρθουμε εδώ στην Ελλάδα για την αποστολή. A reminder to me, Ήταν μια επενθύμηση σε μένα and a reminder for me to share with all of us that it is God's mission, not our mission. Amen. και αυτό που μου υπενθύμησε ήταν ότι η αποστολή του Θεού δεν είναι δική μας. We have been here 6 weeks. Είμαστε ήδη 6 εβδομάδες εδώ. So we are on a very steep learning curve. Οπότε είμαστε σε μια καμπή κρίσιμη που μαθαίνουμε. This last week I enjoyed spending time with Despina, talking about the work of ADRA in the past, where we are now, what the needs are in the future. Και την προηγούμενη εβδομάδα πέρασα χρόνο με τη Δέσποινα. Είχαμε συζητήσει σχετικά με την Άντρα για το τι έχει γίνει στο παρελθόν. Και And πού thank you βρισκόμαστε for τώρα. that time. We are also trying to get to visit all of our congregations in Elada. Προσπαθώ επίσης να επισκεφτώ όλες τις τοπικές εκκλησίες στην Ελλάδα. And this is our 7th church that we visited now. Και αυτή είναι η 7η εκκλησία που And επισκέπτομαι. we still need to go to Negrita, to Santi, to Piraeus. And so little by little. Ναι, και έχει μείνει να επισκεφτώ την εκκλησία της Νιγρίτας, της Ξάνθης, στη Συνάθρηση και τη Συνάθρηση στον Πειραιά. But as Audrey just finished saying, we are more and more excited because we believe that God has a wonderful mission for this church at this time. Αλλά όπως είπε και η Ελφή Άντρη, είμαστε ενθουσιασμένοι γιατί βλέπουμε ότι ο Θεός έχει ένα έργο να κάνει εδώ στην ελληνική αποστολή. Because I believe Jesus is coming soon. Γιατί πιστεύω ότι ο Χριστός έρχεται σύντομα. And that means that He has given us a clear mission at this time. Και αυτό σημαίνει ότι μας έχει δώσει μια ξεκάθαρη αποστολή αυτή τη φορά. But at times it can be a little bit overwhelming and we look and we say, how can we share the good news of Jesus? Ναι. Και καμιά φορά βλέπουμε τους χρόνους και λέμε πώς μπορούμε να μοιραστούμε τα καλά νέα του Ευαγγελίου. And that is what I would like to talk about briefly. Και αυτό είναι που θέλω να μιλήσω σήμερα γρήγορα. But first, let's have prayer. Αλλά πρώτα ας προσέξουμε. Because we want the Holy Spirit to talk to us. Αμήν. Father, thank you for this Sabbath that we can come in freedom to worship your name. Πατέρα, σε ευχαριστούμε για την ημέρα αυτού του Σαββάτου που έχουμε και ερχόμαστε να σε δοξάσουμε. May your Spirit speak to each of us. Σε παρακαλούμε το πνεύμα σου να μιλήσει σε όλους μας. And we ask this in your name. Το ζητάμε αυτό στο όνομά σου. Amen. Αμήν. Earlier this week, Despina wrote me a text and said, hey, why don't you stay on Sunday because the youth group is going to climb one of the 68 peaks on Mount Olympus. Και την προηγούμενη εβδομάδα η Δέσποινα μου είπε ότι γιατί δεν μένεις και την Κυριακή, γιατί μια ομάδα εδώ από την εκκλησία θα ανέβει στον Όλυμπο σε μια από τις 66 And my eyes went like this, wow, that would be wonderful. Και τα μάτια μου γούρλωσαν και είπα, My wife and I, we love to hike and to go mountain hiking. Ναι. Η γυναίκα μου και εγώ μας αρέσει πολύ να πηγαίνουμε στο βουνό για hiking. When we were in Hong Kong, where we lived for many years, Όταν ζούσαμε στο Χονγκ Κονγκ για πολλά χρόνια, there are 125 mountain peaks in the territory of Hong Kong. υπήρχαν 125 οροσειρές κορφές στο Χονγκ Κονγκ. 125. How do you say that? 125. 125. 125. And in the time we were there, we hiked all 125. Και όσο διάστημα ήμασταν εκεί, ανεβήκαμε σε όλες τις κορφές. We love it. Μας άρεσε πολύ εδώ. To be on the top of the mountain, looking out, you feel so close to God. Νιώθεις πιο κοντά στο Θεό να είσαι έτσι ψηλά στην κορφή και να βλέπεις. We had maybe 3 or 4 more left. Είχαν μείνει ίσως 2 ή 3. So we had already climbed over 120. Αλλά σίγουρα είχαμε πάει στο τουλάχιστον 120. But there was one peak that I particularly did not want to climb because I was scared. Αλλά υπήρχε μια συγκεκριμένη κορφή που εγώ ειδικά προσωπικά φοβόμουν να ανέβω. One day, my wife had a free day and she climbed it on her own, but she is fearless.
Αλλά μια μέρα η σύζυγός μου ανέβηκε σε αυτήν την κορυφή. Fearless, meaning Yeah. she can I know, go. no. Yeah. Oh, no, not ropes, but very. Ήταν πολύ απότομη η κορυφή Yeah. και ανέβηκε μια μέρα. And she came back and said, "Come on, Bob, we can do this." Ναι, και ανέβηκε πάνω και μου λέει, έλα, μπορούμε, τα καταφέρουμε. So one day, she and I and another couple, we started up with our poles and we started climbing. Οπότε μια μέρα, εμείς οι δύο μαζί με ένα άλλο ζευγάρι, αρχίσαμε να ανεβαίνουμε σε αυτήν την The κορυφή. name of this peak is a very funny name. It was called West Dog Tooth. Το όνομα της κορυφής είναι πολύ αστείο. Είναι δυτικό δόντι σκύλου. Because it looked like a tooth. A rock went up like this and you had to climb to the top of this rock. Επειδή είναι σαν βράχος έτσι και πρέπει να ανέβεις στην κορυφή του βράχου. And you know, ChatGPT, you look up West Dog Tooth, is it dangerous? Και ψάχνοντας έτσι στο ChatGPT, είναι επικίνδυνο να ανέβεις σε αυτήν την κορυφή. And you read stories of people dying climbing this mountain. Και διαβάζεις ιστορίες ανθρώπων που ακόμα και πεθάνανε They would προσπαθώντας να fall ανέβουν. off Πέσανε because of the cliffs. λόγω των λόφων και του εδάφους. I do not want to fall off a mountain. Εγώ δεν θέλω να πέσω. So I was worried. Οπότε ανησυχούσα. So we went up. There are two ways to go up. We went up this way, Οπότε υπήρχαν δύο τρόποι να ανεβούμε. Ανεβήκαμε από αυτή την. and it was a beautiful, clear day. Και ήταν μια ωραία μέρα με καλή We got to ορατότητα. the top. We only had maybe about 100 meters to go. Οπότε, όπως ανεβαίναμε, είχαν μείνει περίπου 100 μέτρα για να But you φτάσουμε. had to go down a saddle, you know, like this. Οπότε πρέπει να κατεβούμε λίγο στην πλαγιά και να And ξανά- then you had to climb up with cables and things to get to the top of the tooth. Ναι, μετά έπρεπε για τα τελευταία μέτρα να κρατηθούμε από κάποια σκηνιά, σειρματόσκηνα, για να φτάσουμε στην κορυφή. And we looked at it. We sat there looking at it. Καθίσαμε και την κοιτάζαμε And we said, no, και είπαμε όχι. we are not going to do it. We're not doing it. Και είπαμε όχι, δεν θα πάμε. My wife is, yes. Η γυναίκα μου είπε ναι, να πάμε. But me and the other two people said, no, too dangerous. Αλλά εγώ και το άλλο ζευγάρι είπαμε όχι, είναι πολύ επικίνδυνο. So we came down. Οπότε κατεβήκαμε. A few weeks later, we said, come on, we've got to do it. Λίγες εβδομάδες αργότερα είπαμε πρέπει να το κάνουμε, δεν γίνεται. So we tried the other way. Οπότε δοκιμάσαμε την άλλη πλευρά. And you go up a ridge of a mountain like this. So you're going right on the ridge, and it kind of goes down on each side. Ναι, και είναι μια κορυφογραμμή και στο χείλος που πάει κατά τον τρόπο πολύ απότομη δηλαδή και ανεβαίνεις. I was so excited Ήμουν τόσο ενθουσιασμένος. because on the other day it was a clear blue sky. Επειδή τη δεύτερη φορά που πήγαμε ήταν I καθαρός could μπλε see ουρανός down the cliff. και μπορούσα να δω μέχρι κάτω. But on this day, we were surrounded by clouds Αλλά αυτή τη φορά ήμασταν περικυκλωμένοι από σύννεφα and you could not see anything. και δεν μπορούσα να δεις τίποτα. Only the trail in front of you. Μόνο το μονοπάτι μπροστά σου. You could not see the cliffs. Δεν μπορούσα να δεις τις You κορυφές, could not see the danger. δεν μπορούσα να δεις τον κίνδυνο. All you saw was the trail. Το μόνο που μπορούσα να δεις είναι το μονοπάτι. So, little by little, we made it to the top because I was not as scared. Οπότε σιγά σιγά έτσι φτάσαμε στην κορυφή γιατί δεν When φοβόμουν. we got to the place holding on to the chains with a little bit of rock sticking out, you could not see down here. You just kind of held on to the chains. Ναι, απλά ανεβαίναμε, κρατιόμασταν από τα σηματόσκηνα και δεν μπορούσαμε να δούμε γύρω-γύρω, οπότε δεν φοβόμουν. It was the same danger, Ήταν ο ίδιος κίνδυνος, but I could not see it αλλά δεν μπορούσα να τον δω τώρα. because I was surrounded by these clouds. Επειδή ήμουν περικυκλωμένος από αυτά τα σύννεφα. And that is a lesson for us today. Και αυτό είναι ένα μάθημα για μας σήμερα. You will face challenges in your life, Θα αντιμετωπίσετε προκλήσεις και δυσκολίες. στη ζωή σας. discouragements. Δυσκολίες που θα σας... You will face maybe obstacles that seem impossible. Θα αντιμετωπίσετε εμπόδια τα οποία φαίνονται απίθανο να τα διαδείξετε. Maybe like the mission of reaching Katerini and Greece with the gospel of Jesus. How can we do it? Όπως για παράδειγμα το πώς να μιλήσουμε για το Ευαγγέλιο του Χριστού στην Κατερίνα αλλά και γενικά στην Ελλάδα. Maybe you have been sharing your faith and a friendship with a non-believer for many years, but there seems to be no responsiveness. Ναι. Μπορείτε ας πούμε, να έχετε προσπαθήσει πολλές φορές στο παρελθόν να μοιραστείτε την πίστη σας με ανθρώπους κοντινούς σας και να μην βλέπετε καμία ανταπόκριση. But I believe that there's a lesson in this mountain climbing. Αλλά πιστεύω ότι υπάρχει ένα μάθημα σε αυτή την By the αναρρίχηση που way, κάναμε. today Mount Olympus was clear. Yes.
It was a very clear day. So when we climb, we have to wait for a cloudy day. We have to wait for a cloudy day. Λέει ότι σήμερα ο Όλυμπος είναι καθαρός, οπότε για να ανεβούμε πρέπει να περιμένουμε μια μέρα να έχει σύννεφα. Because I've watched a YouTube video, the last little bit looks very sketchy, tricky, right? Yeah. But I want you to take a look at Colossians chapter 3, verse 3. Θέλω να δούμε λίγο, να διαβάσουμε προς Κολοσσαείς. In Colossians chapter 3, verse 3, Paul is telling us how it is that we face difficulties. Στο κεφάλαιο 3, εδάφιο 3, ο Απόστολος Παύλος μας λέει πώς αντιμετωπίζουμε δυσκολίες. Maybe you're having challenges in your marriage or in your family or in your business. Μπορεί να αντιμετωπίζετε δυσκολίες στο γάμο σας, στην δουλειά σας. As a disciple of Christ, Paul tells us in Colossians chapter 3, I'm going to start with verse 3. Θα ξεκινήσουμε το εδάφιο 3. Let's start with verse Dio. Start with verse Dio, okay? Okay. It says, set your mind on things above, not on the things of the earth. Στο εδάφιο 2 λέει να φρονείτε τα άνω, όχι αυτά που είναι πάνω στη γη. When I was climbing, I had to look only at the trail in front of me. Όσο ανεβαίναμε στην κορυφή, πρέπει να βλέπω μόνο το μονοπάτι που ήταν μπροστά μου. If I looked to the right or to the left and I saw the cliffs, I would get petrified. Αν κοίταζα αριστερά ή δεξιά τον γκρεμό, θα τρομοκρατιόμουν. And the same it is with our Christian discipleship. Και το ίδιο ακριβώς είναι και με τη δική μας μαθητεία. When you are a follower of Jesus, you must keep your eyes on Jesus. Όταν είσαι μαθητής του Χριστού, πρέπει να έχεις τα μάτια σου συνέχεια στον Χριστό στραμμένα. You must keep your eyes on Him. Πρέπει να έχεις τα μάτια σου σε εκείνον. And then he goes on to say, for you died, and your life now is hidden with Christ in God. Και στο εδάφιο 3 διαβάζουμε, επειδή πεθάνατε και η ζωή σας είναι κρυμμένη μαζί με τον Χριστό μέσα στο Θεό. Isn't that a really neat thought? Really? A really neat, interesting thought? Δεν είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα σκέψη αυτή. We are hidden in Christ. Είμαστε κρυμμένοι στον Χριστό. It's like we cannot see through the cloud because Jesus is around us. We only see Jesus. Ναι, είναι σαν να είμαστε κρυμμένοι μέσα στον Χριστό και μπορούμε να δούμε μόνο τον Χριστό. And when we have our eyes on Jesus, Και όταν έχουμε τα μάτια μας στον Χριστό, when we remember that we are connected with Jesus, όταν θυμόμαστε ότι είμαστε συνδεμένοι με τον Χριστό, we then can have greater faith. μπορούμε τότε να έχουμε μεγαλύτερη πίστη. We can have courage. Μπορούμε να έχουμε κουράγιο. We can have coraje in Spanish. We could be, courage, but it's more than courage. It's like Στένος. fearless. Ναι. Να μην έχουμε φόβο, να είμαστε ατρόμητοι. Fearless. You know, sometimes we falter or we get nervous because we say, well, what will people think? Or we might lose business, or we might, when we're sharing the faith. Μια φορά γινόμαστε νευρικοί γιατί σκεφτόμαστε τι θα πούν οι άλλοι, τι μπορεί να έχουμε πρόβλημα στη δουλειά μας, να χάσουμε την εργασία Or μας. we're planning on reaching our community here in Katarini with the gospel, but we think, well, they never want to come close to anything that is Protestant or that is not Orthodox. Ναι, καμιά φορά σκεφτόμαστε θέλοντας να μεταδώσουμε το Ευαγγέλιο εδώ στην Κατερίνη, τι θα πει ο κόσμος. Αυτό που κηρύττουμε είμαστε διαμαρτυρώμενοι, δεν είμαστε ορθόδοξοι. But like Audrey said, we must remember that this mission is not Bob's mission, it's not Despina's mission, it's not Panos' mission. Αλλά αυτό που πρέπει να θυμόμαστε πάντα είναι ότι αυτή η αποστολή δεν είναι δική μας, είναι του Θεού. No, you didn't say Despina. You have Despinas and Panos and me, and it's not our mission, it's God's mission, right? Σωστά. Petros, it's God's mission. It's God's mission. Είναι του Θεού η αποστολή. And with God, all things are possible. Και με το Θεό όλα είναι δυνατά. You know sometimes what I do? Ξέρετε μερικές φορές τι κάνω? I pray for rain. Προσεύχομαι για βροχή. I pray for rain. Προσεύχομαι για βροχή. I pray for rain and I pray for rain, but every time I go out of the house, I never take an umbrella. Προσεύχομαι για βροχή πολλές φορές, αλλά βγαίνω από το σπίτι και δεν παίρνω ομπρέλα. You know what I mean? Ξέρετε τι εννοώ. We pray, but we do not act. We do not live as if God is actually going to bring the rain. Οπότε καταλαβαίνετε τι λέω. Ζητάμε κάτι από το Θεό, ζητάμε κάτι από το Θεό, αλλά δεν το ζούμε εμείς. Δεν πιστεύουμε ότι θα το κάνει ο Θεός. Yeah. You know, let me give you an example.
Θα σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα. But please, don't get upset at me. Let me share with you an example. We pray for God to bring people in, but we must, at least once or twice or 3 or 4 times a year, fill the baptistry. Προσευχόμαστε να φέρει ο Θεός τους ανθρώπους στην Εκκλησία, αλλά Fill it with water. για να γεμίσουμε το βαπτιστήρι με νερό. Can I hear one person say amen? Thank you. There are 2 people, 3 people. Amen. If we're praying for God, people to come to know Jesus, then let's prepare for it. Αν προσευχόμαστε στο Θεός να φέρει ανθρώπους, πρέπει να προετοιμαστούμε γι' αυτό. Because it's not our mission, it's God's mission. Επειδή δεν είναι δική μας η αποστολή, προσευχόμαστε του Θεού. And I'm sure you see it when you're in the community. You see how the Holy Spirit is touching people's hearts. Ναι, και όταν είστε έτσι στην κοινότητα, πιστεύω ότι βλέπετε πώς το Άγιο Πνεύμα αγγίζει τις καρδιές των ανθρώπων. You know, we really have fallen in love with Kri-Kri. You know Kri-Kri? It's an ice cream. It's an frozen yogurt. Yeah. You know the Yeah, of course. Yeah. Kri-Kri frozen yogurt. Yeah. Αυτό που μας άρεσε, αγαπήσαμε, είναι το παγωμένο γιαούρτι, το κρικρί. The lemon Kri-Kri frozen yogurt. Γεύση λεμόνι κιόλας. When we are walking in Athens, we are always looking. Is that a Kri-Kri? No, it's not a Kri-Kri. Is that a Kri-Kri? Ναι, περπατώντας στην Αθήνα, κοιτάμε τα ψυγεία, είναι κρικρί. And on a hot day, oh, it's wonderful. Και έτσι, ειδικά αν είναι ζεστή ημέρα, είναι There is a store near our house, one of the little markets. Υπάρχει ένα μικρό μαγαζί, έτσι, mini market κοντά στο Not σπίτι like μας. Slavenici, not like Alpha, Beta, the little ones, Ένα you μικρό, know. ένα mini market, ναι. And the lady there at the market, she knows us. Και η γυναίκα που έχει το mini market μας We become γνωρίζει. friends with her Γίναμε φίλοι. because we come in and we have a Kri-Kri in our hand. Πηγαίνουμε και έχουμε ένα κρικρί στο χέρι. But we buy Kri-Kri, but we are also praying, how can we make friends with her to build a relationship with Jesus? Ναι, γιατί αγοράζουμε το παγωτό, αλλά σκεφτόμαστε πώς μπορούμε να γίνουμε φίλοι για να... We have landlords. We are renting in Athens. Ναι, νοικιάζουμε σπίτι στην Αθήνα. And we have been praying, even before we came here, we've been praying for our landlords. Ναι, και πριν ακόμα έρθουμε εδώ πέρα, προσευχόμαστε για αυτούς που... Because I don't think it was an accident that we rented this apartment. Γιατί δεν ήταν τυχαίο, πιστεύω, που νοικιάσαμε το συγκεκριμένο διαμέρισμα. Audrey, we have been praying for months, right? That God will lead us to the right apartment, to the right landlord that will be opened with the Holy Spirit. Γιατί προσευχόμαστε εδώ και καιρό, ο Θεός να μας οδηγήσει σε ένα διαμέρισμα που εκείνος θέλει και σε ένα συγκεκριμένο μεσίτη. And we have, it's amazing. We have become friends. They've invited us to their home. We've invited them. We don't have any furniture right now, but when we have our furniture, we've told them they're going to come over. Why? Why are we doing this? Because we care about people and God has a mission. Και γίναμε φίλοι με συγκεκριμένους ανθρώπους, μας καλέσαν σπίτι τους, τους είπαμε να τους καλέσουμε και εμείς μόλις έχουμε τα έπλα γιατί ακόμα δεν έχουμε. But they're secular people. Ναι, απλά είναι κοσμικοί άνθρωποι. It's impossible to reach them with the Είναι gospel. δύσκολο να τους... It is not impossible because this is God's mission, not our mission. Αλλά δεν είναι δύσκολο γιατί είναι του Θεού η αποστολή, δεν είναι And δική it μας. all comes down to being hidden in Christ so that we see Him and not ourselves. Ναι. Και όλα στην ουσία καταλήγουν στο ότι είμαστε κρυμμένοι στο Χριστό. There's another story I want to share with you. It's found in Mark chapter 9. Take your Bibles. Θα ήθελα να δούμε άλλη μια ιστορία στο κατά Μάρκον, στο κεφάλαιο 9. How long do I have? You have. I have time. Okay. Don't worry. I love this story. And by the way, you will find it in Matthew, the same story in Mark, and the same story in Luke. Και η ίδια ιστορία είναι και στο κατά Ματθαίο και στο κατά Λουκά. And it's a story that about a little boy that was demon possessed. Και η ιστορία είναι για ένα αγόρι μικρό το οποίο ήταν δαιμονισμένο. And it's interesting that it comes right after Jesus and 3 disciples go up to a mountain and he is transfigured before them. Και το ενδιαφέρον είναι ότι αυτή η ιστορία εξελίσσεται μετά την μεταμόρφωση του Χριστού πάνω στο όρος μπροστά στους μαθητές. Chapter 9 of Mark. Στο κεφάλαιο 9 του κατά Μάρκον. And right there in chapter 9 it starts with the transfiguration. Και ξεκινάει το κεφάλαιο με τη μεταμόρφωση του Χριστού. And then the Bible says that Jesus and Peter, James and John, they came down from the mountain. Και η ιστορία συνεχίζεται με τον Ιησού, τον Πέτρο, τον Ιωάννη και τον Ιάκωβο. And they κατεβαίνουν came από το to βουνό. where the other 9 disciples were.
they came to where the other 9 were. Και ήρθαν εκεί που οι υπόλοιποι 9 τους περίμεναν. And they were surprised. Και είχαν εκπλαγεί. Because it wasn't just the 9 disciples. The Bible says in verse 14, look at verse 14, it says, and when he came to the disciples, he saw a great multitude around them, and scribes were disputing with them. Και αυτό που τους έκανε μεγάλη εντύπωση, ξεπλάγησαν θα λέγαμε, στο εδάφιο 14 λέει ότι δεν ήταν μόνο οι μαθητές, αλλά και ένα μεγάλο πλήθος που τους περίμενε εκεί. And when it says in verse 15 that they noticed that Jesus was coming, and they forgot about the 9 disciples, and they went to go talk to Jesus. Και στο εδάφιο 15 φαίνεται ότι είδαν από μακριά τον Χριστό να έρχεται και τρέξανε στον Χριστό. And they greeted Jesus. Και τον χαιρέτησαν. And the scribes were in that group. Και οι γραμματείς ήταν σε αυτό το And Jesus ομάδα. asked the scribes. Και ρώτησε ο Χριστός τους. By the way, why was he asking the scribes? Γιατί ρώταγε τους γραμματείς? Because they were kind of the leaders of the Jewish people, so he asked them, Επειδή ήταν οι ηγέτες του λαού Ισραήλ. what are you discussing here? Τι συζητάτε εδώ? What are you discussing with this man? Τι συζητάτε με αυτόν? Then one of those in the crowd stepped forward. Και τότε ένας από το πλήθος βγήκε μπροστά. You can find it in verse 17. Στο εδάφιο 17 το διαβάζουμε. And it says, teacher. Και λέει δάσκαλε. This man talks to Jesus and he says, teacher, Αυτός ο άνθρωπος μιλάει I στον brought you δάσκαλε. my son who has a mute spirit. And whenever it seizes him, it throws him down, and he foams at the mouth, and he gnashes his teeth, and he becomes rigid. So I spoke to your disciples that they could cast out this demon, but they could not. Και λέει δάσκαλε έφερα σε σένα το γιο μου που έχει ένα πνεύμα άλαλο και όπου τον πιάσει τον σπαράζει και αφρίζει και τρίζει τα δόντια του και μένει ξερός. Και είπα στους μαθητές σου να το βγάλουν αλλά δεν μπόρεσαν. He basically said, I came to your people and your people couldn't help me. Αυτό που λέει πρακτικά είναι ότι πήγα στους δικούς σου ανθρώπους και οι άνθρωποι δικοί σου δεν μπόρεσαν να με βοηθήσουν. Do you think this father was encouraged? Πιστεύετε ότι αυτός ο πατέρας είχε κουράγιο, ήταν... How big was his faith, would you say? Πόσο μεγάλη θα λέγαμε ήταν η πίστη του? Maybe when he came to the disciples, his faith was maybe a 9 out of 10. But now, when the disciples could not heal his son, his faith has dwindled a lot. Μπορεί όταν πήγε στους μαθητές η πίστη του να ήταν, θα λέγαμε, πολύ μεγάλη, να ήταν στα 9 στα 10, αλλά αφού δεν μπόρεσαν να κάνουν κάτι οι μαθητές του, τώρα πηγαίνοντας στον Χριστό είχε ελαττωθεί η πίστη. So he is looking at Jesus and he says, they could not help me. Οπότε κοιτάζοντας τον Χριστό είπε δεν μπορούν να με βοηθήσουν. In verse 19, Jesus looks at his disciples and at everybody and he says, "Oh faithless generation, how long shall I be with you? How long shall I bear with you?" Και στο εδάφιο 19 λέει ο Χριστός, «Ω γενναία άπιστη, μέχρι πότε θα είμαι μαζί σας, μέχρι πότε θα σας υπομένω?» And then he said to the father, "Bring your son to me." Και μετά λέει στον πατέρα, «Φέρε τον γιο σου σε μένα». And the Bible says, and it's very descriptive, he says, then they brought him, meaning the son, to Jesus. Και η γραφή είναι πολύ περιγραφική σε αυτό το κομμάτι, λέει, και τον έφεραν σε αυτόν. And when the son saw Jesus, immediately the spirit convulsed him and he fell to the ground and wallowed, foaming at the mouth. Και στο εδάφιο 20 διαβάζουν και καθώς τον είδε, το πνεύμα αμέσως τον σπάραξε και πέφτοντας επάνω στη γη, κυλιόταν αφρίζοντας. But I want you to notice something about Jesus here. Θέλω να δείτε κάτι σχετικά με τον Χριστό εδώ. Could Jesus look at the young man with the spirit and tell the spirit, leave, and it be done? Yes or no? Yes. Θα μπορούσε ο Χριστός να κοιτάξει τον νέο, να πει στο πνεύμα, βγες από μέσα και να τελειώσει εκεί? But Jesus doesn't do that. Αλλά δεν το κάνει ο Χριστός. He looks at the Father Κοιτάζει στον πατέρα and he says to the Father, και λέει στον he πατέρα, asks the Father, ρωτάει τον πατέρα, how long has this been going on? πόσο καιρό είναι που έχει αυτό το πνεύμα, How long has this been happening to him? αφού του συνέβη και αυτό, πόσο καιρό πέρασε? Why did Jesus do that? Γιατί το κάνει αυτό ο Χριστός? I think to me it shows how much Jesus cares for us. Αυτό που καταλαβαίνω εγώ είναι ότι δείχνει πόσο πολύ ο Χριστός νοιάζεται για μας. Jesus not only wanted to heal the boy, but he also wanted to listen to the Father, to empathize with the Father, to connect with the Father. Ναι, αυτό που ο Χριστός κάνει είναι να συνδεθεί με τον πατέρα, νοιάζεται για το παιδί και για το πόσο καιρό είναι σε αυτή την κατάσταση. And we have 3 children. Και ξέρετε, έχουμε 3 παιδιά And we have 4 grandchildren. και 4 εγγόνια.
And I tell you, when you have children and your children is sick, you feel terrible. Και αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι όταν τα παιδιά σου είναι άρρωστα, νιώθεις απέσια. You feel desperate. Νιώθεις απελπισία. And so Jesus looks at the father and says, tell me, how long has this? Tell me your story. Ναι. Και αυτό που κάνει ο Χριστός είναι να γυρίσει τον πατέρα και να του πει: πες μου την ιστορία σου. And I think there's something we can learn about mission there as well. Και πιστεύω ότι είναι κάτι που μπορούμε να μάθουμε για την αποστολή εδώ ακριβώς. We should not go out and do Christ's mission banging people on the head with the Bible. Ναι. Και... Excuse me. και λέει, όταν πηγαίνουμε να κάνουμε αποστολή έξω να κηρύξουμε, δεν πρέπει να παίρνουμε τη γραφή και να We need χτυπάμε τους to ανθρώπους. listen to people's stories. Πρέπει να ακούσουμε τις ιστορίες των ανθρώπων. We need to connect with people's hearts Πρέπει να συνδεθούμε με τις καρδιές των ανθρώπων. because we love them, Επειδή τους αγαπάμε. because we care for them. Επειδή νοιαζόμαστε για And αυτούς. that's what Jesus did. Και αυτό ακριβώς είναι που έκανε ο Jesus Χριστός. looked in the Father's eyes and says, tell me what's happened here. Ο Χριστός κοίταξε στα μάτια τον πατέρα και του είπε: πες μου τι συμβαίνει. And the Bible says that the Father replied, well, from childhood. And often he has thrown him both into the fire and into the water to destroy him. Και ο πατέρας αποκρίθηκε και είπε: από παιδί, και πολλές φορές τον έριξε και σε φωτιά και στα νερά και για να τον εξολοθρεύσει. And then he says this, Και μετά λέει αυτό: but if you can do something, αλλά αν μπορείς κάτι να κάνεις, have compassion on us and help us. βοήθησέ μας, If you can do something. αν μπορείς να κάνεις κάτι. Why is the Father saying if? Γιατί λέει αν ο πατέρας? Why? Γιατί? Why does he say if? He was disappointed. Exactly. His disciples could not do anything. Επειδή οι μαθητές του δεν μπορούσαν να κάνουν If the κάτι. disciples cannot do it, can the master do it? Αν δεν μπορούσαν οι μαθητές, θα μπορούσε ο δάσκαλος. His faith was like this big. Η πίστη του είχε πέσει, θα λέγαμε, πολύ χαμηλά. He was in a low place. Ήταν σε ένα πολύ χαμηλό επίπεδο. So he says to the creator of the universe, Οπότε λέει στον δημιουργό του σύμπαντος: and he says, if you can do something, αν μπορείς να κάνεις κάτι, please have compassion on us and help us. σε παρακαλώ, βοήθησέ μας. And Jesus turns the question upside down. Και ο Χριστός αναποδογυρίζει τώρα την ερώτηση. If you can believe, he says. Λέει, αν μπορείς να πιστέψεις. Le'an, what? Αν. An. If. If you can pistis, you can have faith. What does he say? All things are possible to him who believes. Τι λέει μέσα η Γραφή? Όλα είναι δυνατά σε αυτό που πιστεύει. So two ifs. Οπότε δύο αν. Theo an. Patera, if you can help. Patera says, if you have pistis, anything can help. Very bad, sorry. You mixed up. Everything mixed up. Τελείτσες. So, the father says, if you can do something, please. Ναι, ο πατέρας λέει, αν μπορείς να κάνεις κάτι, σε παρακαλώ. But Jesus says, no. If you believe, Αλλά ο Χριστός το γυρνάει και everything λέει, is αν possible. πιστεύεις. And I don't know about you, but there are times in my life where my faith is only this big. Αλλά δεν ξέρω για εσάς, αλλά υπάρχουν στιγμές στη ζωή μου που η πίστη μου είναι And τόσο my μικρή. doubt is this big. Και η αμφιβολία μου είναι τόσο μεγάλη. When I feel that maybe God has abandoned me. Που νιώθω μήπως ο Θεός με έχει εγκαταλείψει. When I feel that God is far from me. Που νιώθω ότι ο Θεός είναι μακριά από μένα. Or when I feel I don't understand God. Ή που νιώθω ότι δεν καταλαβαίνω καν το Θεό. Do you think the Father understood why his son was suffering so much? Πιστεύετε ότι ο συγκεκριμένος πατέρας κατανοούσε για ποιο λόγο ο γιος του υπέφερε έτσι όλα αυτά τα He χρόνια? had a lot of doubt. Είχε πολύ μεγάλη αμφιβολία. Was God a God of love? Είναι ο Θεός ένας Θεός αγάπης? Was God a God of justice? Είναι ο Θεός Θεός δικαιοσύνης? Did God have compassion? Έχει ο Θεός συμπάθεια για τους ανθρώπους? Did God listen to prayers? Ακούει ο Θεός τις προσευχές? Did he answer to prayers? Απαντούσε προσευχές? He came with all these questions, Ήρθε στο Χριστό με όλες αυτές τις with ερωτήσεις, all these doubts. με όλες αυτές τις αμφιβολίες. If you can help, Αν μπορείς να βοηθήσεις, please have compassion. σε παρακαλώ, θράβησε. And Jesus says, no. Και ο If Χριστός you believe. είπε, αν πιστεύεις εσύ. But then the Father has the most beautiful prayer. Αλλά ο πατέρας έχει την πιο ωραία προσευχή. And he said, immediately, by the way, Mark loves that word, immediately.
Immediately the father of the child cried out and said with tears, he was crying, Και αμέσως ο πατέρας του παιδιού, κράζοντας με δάκρυα, έκλαιγε. he said, Lord, I believe, help my unbelief. Πιστεύω, Κύριε, βοήθαμε στην απιστία μου. Lord, I believe, Κύριε, πιστεύω, but help my unbelief. αλλά βοήθησε με στην απιστία μου. Jesus knew that his belief was 1 out of 10, Ο Χριστός ήξερε ότι η πίστη του ήταν 1 στα 10 and his unbelief was 9 out of 10. και η απιστία του ήταν 9 στα 10. But it didn't matter, Αλλά δεν τον πείραζε αυτό. because the Bible says in this story is whenever we come to him with our doubts, with our troubles, as long as we say, Lord, I believe, but help my unbelief, he will answer our prayers. Αλλά βλέπουμε και μέσα από τη Γραφή ότι όταν πηγαίνουμε έτσι στον Θεό με τις αμφιβολίες μας, με την απιστία μας και έχουμε έστω και μικρή πίστη και ζητάμε τη βοήθεια, ο Θεός θα απαντήσει. Lord, I believe, help my unbelief. Κύριε, βοήθησέ με στην απιστία μου. And then Jesus did a miracle. Και τότε ο Χριστός έκανε θαύμα. He rebuked the unclean spirit Επιτίμησε το ακάθαρτο in πνεύμα, verse 25, στο εδάφιο 25, and the evil spirit grabbed a hold of that boy and almost killed him. και το ακάθαρτο πνεύμα έπιασε το μικρό αγόρι και σχεδόν το σκότωσε. In fact, it says he became as one that was dead. Στην ουσία αυτό που διαβάζουμε ότι έγινε σαν νεκρό. And the Έπεσε. people all around were saying, oh no, he killed him, he's dead, he's dead. Και ο κόσμος γύρω-γύρω μαζεύτηκε και είπε, πέθανε, είναι νεκρό το παιδί. But verse 27, I love the way Mark puts it here. Αλλά στο εδάφιο 27 μου αρέσει τόσο πολύ πως το But παραθέτει ο Μάρκος Jesus εδώ. took his hand Ο Ιησούς όμως πιάνοντας τον από το χέρι, and lifted him up, τον σήκωσε and he arose. και σηκώθηκε. Isn't that a beautiful picture? Δεν είναι μια υπέροχη εικόνα αυτή? In the middle of darkness, in the middle of the impossible, Στη μέση του σκότους, εκεί που είναι το αδύνατο, το ακατόρθωτο, in the middle of sickness and pain, στη μέση του πόνου και της αρρώστιας, in the middle of doubt, στη μέση της αμφιβολίας, uncertainty, της αμφιβολίας. Jesus surrounded that man with his faith, his love, his power. Ο Χριστός περιέβαλε αυτόν τον άνθρωπο με την αγάπη του, με την πίστη του, με τη δύναμή του. It's like what Paul says, that father, even though he was not perfect, even though his faith was very small, was surrounded, hidden in Christ. Όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος που διαβάσαμε νωρίτερα, αυτόν τον πατέρα τον περιέβαλε με την αγάπη του, με την χάρη του. Hidden in Christ. Τον And έκρυψε. therefore, the miracle took place. Και έτσι το έλαβε χώρα το θαύμα αυτό. I love this story Αγαπάω πολύ αυτήν την ιστορία. because it shows me the character of God. Επειδή δείχνει το χαρακτήρα του Θεού And it also speaks to me και μιλάει και σε μένα. because in my life of following Jesus, I stumble and I fall. Επειδή και στη δική μου πορεία με τον Χριστό και εγώ σκοντάφτω και εγώ πέφτω. There are times when my doubts sometimes are stronger than my faith, sometimes. Υπάρχουν στιγμές που οι αμφιβολίες μου είναι ισχυρότερες, δυνατότερες από την πίστη μου. But it's exactly at those times Αλλά είναι ακριβώς εκείνες τις στιγμές that I need to remember that Jesus is all and all to me. Αλλά ακριβώς εκείνες τις στιγμές είναι που θυμάμαι ότι ο Χριστός είναι τα πάντα σε μένα. As Colossians 3:2 says, I need to keep my eyes on Jesus. Και όπως διαβάσαμε και στην προς Κολοσσαείς, πρέπει να έχουμε τα μάτια μας προσκολλημένα στον Χριστό. The other things are there. Τα άλλα πράγματα είναι εκεί. Jesus knows my doubts. Ο Χριστός νιώθει, ξέρει την He απιστία knows μου, my fears. ξέρει τους φόβους μου, He knows my failures. ξέρει τις αποτυχίες μου. But he says, if you believe. Αλλά λέει, αν πιστεύεις, And when I say, Lord, I believe, but look how broken my faith is. και λέω, Κύριε πιστεύω, αλλά δες πόσο μειωμένη είναι η πίστη μου, He steps in τότε είναι που and he makes up the difference. και κάνει τη διαφορά. He Γεμίζει, covers me. με καλύπτει. And when God looks at Bob Falkenberg, Robert, when he looks at Robert, Και όταν ο Θεός βλέπει τον Ρόμπερτ, he doesn't see Robert, the broken, little faith, imperfect person. δεν βλέπει τον ατελή Ρόμπερτ, τον χωρίς πίστη Ρόμπερτ, He sees Jesus βλέπει τον Χριστό, because I'm hidden in him. επειδή είμαι κρυμμένος σε εκείνον. And that has everything to do with our mission as a Seventh-day Adventist Church.
Και αυτό έχει να κάνει με την αποστολή μου σαν Αδβεντιστής. Because the power of mission comes from Jesus. Επειδή η δύναμη για την αποστολή έρχεται από τον Χριστό. The power of this church comes from His Spirit, not from us. Η δύναμη της Εκκλησίας αυτής έρχεται από το πνεύμα του, όχι από το. All that we have to do is surrender Το μόνο που ourselves έχουμε να κάνουμε είναι να παραδοθούμε σε and be Εκείνον. faithful Να είμαστε πιστοί. and say, Lord, I believe. Και να πω, Θεέ μου, πιστεύω. Help our unbelief. Βοήθησέ με στην απιστία μου. I thank God that the Holy Spirit led Mark, and Matthew and Luke to put this story here. Ευχαριστώ τον Θεό που οδήγησε τους μαθητές, τον Μάρκο και τον Λουκά και τον Ματθαίο να βάλουν την ιστορία αυτή. Because there are other good stories about the woman reaching out and touching the hem of Jesus' garment. Γιατί υπάρχει και ιστορία με την γυναίκα που έσκυψε και έπιασε το ημάτι του Χριστού. She had great faith. Είχε μεγάλη πίστη. Oh, if I just touch the hem, everything will be good. Wow, tremendous faith. Αρκεί να κουμπίσω το ημάτιό του και να θεραπευτώ. Απίστευτη πίστη. And then the story of Jairus coming to get Jesus to go back to the house. Remember? To heal his daughter. Ναι. Η ιστορία του Ιάηρου που ήρθε να πάρει τον Χριστό για να θεραπεύσει την κόρη του. Great faith. Πολύ μεγάλη In πίστη. front of everybody, he grabs Jesus and he goes there. Μπροστά σε όλους. Πιάνει τον Χριστό και τον παίρνει στο σπίτι του. But this man, this man's faith was very wobbly. Αλλά η πίστη του συγκεκριμένου ανθρώπου ήταν πολύ αδύναμη. Έτρεμε. But you know where his strength came from? Να ξέρετε από πού ήρθε η δύναμη του. Do you know where his faith came from? Από πού ήρθε η πίστη του. Από πού te piste tu? From Jesus. Το Χριστό. From Jesus. Χριστό. And Katerini Church, Katerini Church, can you hear me? Your faith for today and tomorrow and the future comes from Jesus. Η Εκκλησία της Κατερίνης, η πίστη σας για σήμερα και για αύριο και για το μέλλον έρχεται από τον Χριστό. Because there's power in Jesus. Επειδή υπάρχει δύναμη στον Χριστό. It's His mission, it's His blood. Είναι δική του η αποστολή, είναι δικό του το αίμα. And as we finish, I'd like to invite Audrey to sing with me a little song, very simple song called The Blood of Jesus. Is that okay? It's a little special music. Ναι, καθώς τελειώνουμε θα πούνε έναν ύμνο μαζί. And Το αίμα του Χριστού. it talks about this power. All Που right? μιλάει για αυτή την And δύναμη. the words of the song are, the blood that Jesus shed for me Τα λόγια του ψαλμού, του ύμνου είναι ότι ο Χριστός έχει το way αίμα του back on Calvary. πίσω στο Γολγοθά. Help me. I always forget the blood of way back on Calvary. Gives me strength. The blood gives me strength from day to day. Το αίμα του μου δίνει δύναμη καθημερινά And μέρα σε μέρα. the power of Jesus reaches to the highest mountain, Olympus. Και η δύναμη του Χριστού φτάνει ως τα ψηλότερα όρη. And it τον Όλυμπο, reaches to the lowest valley. έως τις χαμηλότερες And πεδιάδες. the blood, the power of Jesus will never, never lose its power. Και το αίμα του Χριστού δεν θα χάσει ποτέ τη δύναμή του. On this side. Oh, that's it? Okay. All right, you ready? The blood that Jesus shed for me Way back on Calvary, the blood that gives me strength from day to day, it will never, never, never lose its power. It reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never, never, never lose its power. It soothes my doubts and it calms my fears. And it dries up all my tears. The blood that gives me strength from day to day.
It will never, never, never lose its power. It reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never, never, never lose its power. It will never, ever, ever, never, never, never lose its power. Amen. Thank you very much. Let's pray together. Lord, this song just reminds us that all power comes from you. Κύριε μου, ο ύμνος αυτός μας θυμίζει ότι όλη η δύναμη έρχεται από σένα And that your power will never fail. και ότι η δική σου δύναμη ποτέ δεν θα εκλείψει. Lord, here in this church today, there might be some who are discouraged. Μπορεί, Κύριε μου, στην εκκλησία αυτή σήμερα είναι κάποιοι που είναι απογοητευμένοι. They don't sense you close to them. Δεν είναι κοντά σου. They're discouraged. They're maybe feeling you are a long way away. Είναι απογοητευμένοι και μπορεί να νιώθουν μόνοι. Their faith is small. Η πίστη τους είναι μικρή. But Lord, today, hear their prayer. Αλλά, Κύριε, σήμερα άκουσε την προσευχή. Draw close to them. Έλα πιο κοντά τους. May they be hid in Jesus. Να κρυφτούν στο Χριστό. And I pray for this church also. Και προσεύχομαι και για την εκκλησία. They have been faithful for so many years. Είναι πιστοί για τόσα πολλά χρόνια. Continue to guide them. Συνέχισε να τους οδηγείς. I pray that we will work together in this mission, Προσεύχομαι να εργαστούμε μαζί σε αυτήν την αποστολή. knowing that all power comes from you. Γνωρίζοντας ότι όλη η δύναμη έρχεται από σένα. Give us faith. Δώσε μας πίστη. Give us faith. Δώσε μας πίστη. We pray in Jesus' name. Προσευχόμαστε στο όνομα του Ιησού Χριστού. Amen. Αμήν.